On jaaraama musiɓɓe, ko Sherif. Mi arti e mon fii waɗugol vidéo hannde. O vidéo ɗo précisément ko wonɗen mo waɗande ko fii, comment on appelle ça? Ko haalugol fii ko ɓe wiyata kon mbuuɗi. E on mbuuɗi non wonaa fii finance on ɗen haalde fii mum, finance, au fait général, ko ɗen haalde fii mum ko fii histoire pays. E jooni non ɓay ɓe wi'i wo leydi ɓaawo mbuuɗi ko leydi ndi alaa histoire. Jooni hannde en fuɗɗoto haalugol fii mbuuɗi Lagine ɗin. Ko honno fuɗɗori ɗen avant la colonisation haa hewtuɗen hannde. A faami? E difficultéji ko waɗi e pays men on haa hannde e nder mbuuɗi men ɗin. Ɓayru buy annda, en feƴƴii e étape ji buy, kono en heɓii mbuuɗi ko yaata nayi quand même, si wonaa no tati, si naa mi faayu. Yayi, au fait, le franc français, temps colonial déjà, ko ɓe ari tun quand même, yayi le franc CFA, e yayi le Syli, e yayi gonga ɓeya, le franc Guinée. E donc hannde ara en fuɗɗoto précisugol ɗum ɗo, parce que page men on ko fii honɗum, ko fii ɓeydugol en enen fulɓe ɓen, ɓeydugol en, inspirugol en, e yewta fii piiji goo ko tawata woɓɓe goo haray ɗum ɗon no winndi, maa no haale e haalaaji goo ko kamɓe ɓe nanata. Jooni non enen annduɓe fii ɗum ɗon ɓe on, mi torike on haray ko e waawu expliquande yimɓe goo no ton. Hara en fuɗɗoto. Jooni non ɓe wi'i avant la colonisation déjà, la Guinée kañum hari, na la Guinée tun déjà e yewta e fii pays ji buy, parce que na pays ji buy ko aduna Allah on fow, avant de développement arde e pays ji maɓɓe ni hari ko troc existe. A faami, hari ko troc. Jooni non on troc hari ko changindirgol. Si ɗa mari goɗɗum, mi adda goɗɗum, changindiren. A faami? Donc ɗon fuɗɗi. Ɓay non colonisation on ari, ka colonisation on ari ɗon, après franc français ari. E kono ɗi neeɓaali. Ko ɗi neeɓaali tawi français ɓen créé ko ɓe wiyata kon le franc CFA. Mbuuɗi non tawata on franc CFA, hay ɓe créé ɗi, tawi ko monnaie coloniale. T'as vu ce que je veux dire? Ko monnaie ko ɓe waawata utilisude déjà taw ɗin mbuuɗi ko créira, c'est parce que si ɓe ƴetti franc français on, ɓe ñammini ɗi e pays ji ɗi ɓe colonise ɗin, ɗum no waawi waɗde inflation ka maɓɓe. Ɓe sépari. T'as vu, ɓe sépari huunde nden, ɓe ndaari ɓe tawi yo ɓe créan colonie ji maɓɓe ɗin mbuuɗi ɗi ɓe waawata kadi contrôlude depuis Paris, no ɓe waɗira golleeji maɓɓe ɗin esclavage. Asiyagal ngal e ko wona. E jooni non, colonisation on ɓe ari, franc français impose autorité sur la Guinée. E ɗin mbuuɗi ɗon, ɗi neeɓaali ɗon kanji kadi après aroy non la référendum de 1958, de 1958 ɓay wi non à la colonisation déjà, e welaali porto ɓen, welaali français ɓen en général. Donc, laati hettuɗen indépendance, jooni non ko ma moƴƴinanen hoore, ko ma ndaaren jooni no jogitoroɗen hoore mbuuɗi men ni, parce que français ɓen, en 1960, ka créyuɗen ɗon franc Guinée, ka créyuɗen ɗon franc Guinée, e lanndino français ɓen, so tawi jooni ɓe waawa en imprimande mbuuɗi men ɗin, kono ɓay wi ɓe ɗan no, ɓe jaɓaali. A faami, c'est à ce moment tournirɗen vers l'Angleterre, men aroya e ɗum ɗon. Jooni non, en 1960, 2 ans après l'indépendance, créyuɗen non jooni ko ɓe wiyata kon le franc guinéen. Et le franc guinéen avec aussi constitueɗen kadi banque ko waawata gérude ɗin mbuuɗi men ɗin, fii yo économie men on ƴaw indépendamment. T'as vu? Fii économie men on waawa wonde économie kelɗuɗo parce que on est indépendant. E donc, jooni non no woniri non, français ɓen kon ɗum ɓe waɗi, ɓay jooni woni indépendant déjà, hiɗe marani hoore men mbuuɗi men ɗin, kon ɗum ɓe waɗi, ɓe créé ko ɓe wiyata kon opération Persil. Ɗun ɗon non ko créiranoo ko fii honɗun déstabilisegol économie guinéen on, addugol inflation ka leydi men, fii honɗun, parce que déjà e wiiɓe non, ɗun non ko ego maɓɓe o woni jouirde ɗun ɗon. Ko fii wata e wonu vraiment jooni si tawii enen ɗe mari monnaie indépendance, Sénégal no ɗon, Côte d'Ivoire no ɗon, ɓen haa jooni hiɓe contrôla, haa jooni ko Paris contrôle ɓe. En ƴawii ɗin ɗon pays ji, pour moi min e ka hakkille am ɓen non kadi waawayno jooɗaade wi'a, e non, Guinée déjà ko indépendant ɓe ɓuri en, hiɗe wondi e Français ɓen, Français ɓen jaɓataa ɗun ɗon. Donc on ɓe créé opération Persil. En 1959, alors que le monde se remettait encore des soubresauts de la décolonisation, une ombre planait sur l'Afrique de l'Ouest. Dans les coulisses de la politique internationale, un jeu d'intrigue se tramait, un jeu aux enjeux multiples où les frontières entre l'ombre et la lumière s'estompaient. C'était l'opération Persil, une opération secrète orchestrée par le gouvernement français dans le but de déstabiliser le gouvernement fraîchement indépendant de la Guinée. Les objectifs étaient multiples : l'assujettissement du pouvoir, la domination économique, mais surtout une lutte sourde pour l'âme d'une nation. Fii déstabilisugol économie men on. Jooni non ko ɗun ɓe wonno waɗi, ɓe moƴƴinde faux billet ji ka maɓɓe, ɓe adda ɗi, ɓe naada ka men. Ko ɗun wannoo piiji buy goo on tuma ka men, e yewtaa fii ɗun ɗon, parce que koko luggi, koko yaltinta histoire ji hulɓiniiɗi. Ay no yimɓe no iwta voyage, yaa yalta, sa artii ɓe nannga ma, c'est parce que e nder ngol kulol ɓe sikkude ɓe yimɓe no addorde ɗin faux billet ji wonnooɗi naatude ka men. Jooni non, après ko honɗun ɓe tourni e mum, avec l'Angleterre, ɓe tourni e entreprise anglais imprimé ɓe mbuuɗi ɓe mo De La Rue. Déjà, a yoyay mo ka vidéo ɗo, parce que mi yaltino e image ji ɗin fii no faamira. Signudon e ɓen ɗon contrat, tata jooni ko ɓen ɗon ɗumannato en piiji ɗin. On no, comment on appelle, imprimanta en mbuuɗi men ɗin. Jooni non ɗun non ko waɗi ko en 1958 à 1960 créuɗen franc Guinée. A faami, e banque, non, e Banque Centrale, désolé, la Banque Centrale de la Guinée. Après combien d'années, j'ai pas calculé, mais en 1971, Syli est né. A faami, Syli est né, mbuuɗi ko ɓe wiyata kon, gonga ɓe a symbole d'africanisation. Symbole d'africanisation, ko symbole déjà wonugol hay même pas le franc, e ittay franc on, mais on met le Syli parce que ça représente notre pays. E nder ɗun ɗon kadi, Syli on kadi waawaali neeɓude, parce que en 1900 combien? Attends, je vais voir ça. 1971, jusqu'à quand? Donc, de 1971 jusqu'à 1985, déjà hari président men o Mohamed Sékou Touré, si na mi faayu, o feƴƴini. Après, artirɗen non kadi honɗun? Franc Guinée. Haa hannde non jooni, ko ɗin mbuuɗi jogitiɗen. A faami? Donc, anndi yaayi, e wi'ay tun jooni woni mbuuɗi nayi, mbuuɗi façon nayi moneeji ko utilisa e nder pays men on. Mais ɗun ɗon non fow kadi, pays men on non no développaade ɓuri ɗun non, kono ɓay tun woni hiɗen marnoo yimɓe marnooɓe doole, tawata ɓe wonanaa en ko ɓe wonnoo créude inflation ji ɗin ka pays men, haa mbuuɗi men ɗin perda valeur au niveau international, et cetera. Jooni non, e yewtii fii ɗun ɗon, e yewtii gila création majji, no honno, no procédure no yaari non haa hewti ɗo. Jooni non en haalay hannde fii honɗun? En haala hannde ko honno woni addi o crise ɗo kadi quand même, il faut se demander. T'as vu ce que je veux dire? Mi waawataa wiide ko Français ɓe, mi waawataa wiide ko gouvernement on, mais pourquoi? Mbuuɗi tawata ko e nder leydi, ko ndin ɗon tun ɗi ñaametee, crise no ton. Ka men tun ɗi ñaametee. Oui, déjà, il faut déjà gonga ɓeya. A waawataa tun kadi arde imprima mbuuɗi, e mbuuɗi ɗuuɗa e nder leydi, inflation waɗay, valeur majji on tippoto. Donc, mais pourquoi non mbuuɗi ɗin alaa ton, ɗi alaa ka banque ji? Pourquoi mbuuɗi ɗin alaa ka banque? Pourquoi yimɓe no marde mbuuɗi ɗin? Ko honɗun jamaa o yi'i yeeso ko tawata hino huli? On se demande ça aujourd'hui. Donc, hara ka commentaire ji miɗo habbi réponse ji ɗi. Min miɗo mari idée, mais idée an on, on va en débattre après. Si mi wi'i ka commentaire ji e waɗoya vidéo ko yewteten fii ɗun non. Haray ko Chérif wonnoo ɗoo, o haalanii on fii ɗun ɗoo. Haray miɗo habbii ko haalanton lan. Page on non ko fii honɗun, ko ɓeydugol en enen Fulɓe ɓen, ko Pular mi haalata nder ɗoo, Français ji amen laaɓaa sakko Anglais. Donc haray ko fii ɓeydugol culture men on, inspirugol yimɓe ɓen, e waɗay vidéo ji buy. Allez, ciao.